Christ music, baby. Kwanza ya furaha nitaimba na kucheza, washamishira weka keki juu ya meza, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo nilichobarikiwa. Ukimwona kwende aja na dumu la maji nisije kakumwagia, nakapicha kako nataka post wasukupenda itawapost, leo siku yako nishajikoka. Kuna Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako, alilia kwa ajili yako, alitoa mate kwa ajili yako. To reject Christ, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu, Yesu mnahitaji, Yesu mnahitaji uongozi katika maombi, Yesu mnahitaji, lakini bado unahitaji nini ambacho kinaweza kufanya usipokee Yesu? Yesu amekuja mpaka mahali umeketi, bado unaendelea kuhangaika. Mbona usikubali Yesu? Sisi tuko nayo, bado tuko na Yesu. Tunahitaji Yesu, tunahitaji Yesu, tunahitaji Yesu.